Écoutez-le qui grignote à petit bruit. Admirez sa patience. Il cherche, cherche à tâtons, mais cherche. Saura-t-il du moins mettre en ordre, débarrasser, décrasser les coins et recoins de cette tête encombrée qui est la sienne, où il tourne en rond sans trouver la voie. Sinon, quand le vent souffle à travers bois, que la mer roule fort, couvre d'écume les digues, quand la nature met la langue à sa rude école et lui enseigne des harmonies sauvages, suaves aussi parfois comme la flûte d'un oiseau, qu'elles viennent de cet oiseau même ou du roulis d'un ruisseau. Dirait-on qu'il faut accorder sa voix à celle des éléments? Un poème de Louis-René Desforêts. Bonjour la poésie. Poème au pluriel de Samuel Wood. Peut-être qu'en le lisant à voix haute, je démêlerai un peu de ces obscurités cachées. Mais soit qu'on dise l'inverse, c'est les deux fois ne rien dire. Les mots dont chacun use et abuse jusqu'au jour de sa mort, les a-t-on jamais vus agiter les feuilles, animer un nuage? Vaine question, vaine la poursuite de ce qu'au moment de saisir on laisse échapper par crainte d'en corrompre la substance. Trop belles sont ces images engourdies dans leur pose qu'on voudrait voir dévêtues et fouettées jusqu'au sang. Aussi se tient-il voûté sur un champ tout étroit, comme une bête creuse un trou, il en fera sa tombe. Yeah.